Tere, head ajakirjanikud, väga vabandame väikse viivituse pärast. Meil oli täna, valitsusel oli täna nii istung kui ka kabineti nõupidamine ja annan sõna sissejuhatuseks peaministrile. Palun. Aitäh! Meil oli täna valitsuse istungil 17 päevakorra punkti ja nagu öeldud, lisaks ka kabineti nõupidamine, kus jõudsime tervelt neljal teemal otsused langetada, nii et igati produktiivne ennelõuna. Kõigepealt ma tooks esile paar teemat, mis on seotud rändekriisiga. Me kujundasime seisukohad justiits- ja siseministrite kohtumiseks, kus Urmas Reinsalu ja Hanno Pevkur Eestit esindavad. Urmas Reinsalu on juba seal. Ja seisukohad on muulgas sellised, et tuleb nii Itaalias kui Kreekas kiirelt käivitada esmased vastuvõtukeskused. Tuleb tagada operatiivne isiku tuvastamine, isikute registreerimine. Kõik need tegevused, millest me oleme ka varem rääkinud, mis puudutavad välispiiri tugevdamist. Ja ühe sellise natukene võib-olla uue aspektina, aga teemana, millest me oleme ka rääkinud, on see, et Eesti ka jätkuvalt oleks valmis olema paindlik selles osas, et millist riiki parejasti aidata. Et juhul kui Euroopas otsustatakse, et näiteks Ungari asemel on üheks riigiks, keda aidatakse solidaarselt selle kriisi lahendamisel hoopis näiteks Rootsi, et siis peaks meil olema valmidus ka sellega kindlasti kaasa minna. Eeldus on loomulikult see, et kogunumbrid ei kasva nendest kokkulepitud piiridest suuremaks. Eesti teadupärast on juba liigi kuu aega kaitsnud Euroopa Liidu välispiiri, Schengeni välispiiri Sloveenias 25 Eesti politsei- ja piirivalveametniku ka. Ja nüüd me otsustasime, et me pikendame seda missiooni selliselt, et see 25 liikmeline missioonimeeskond tuleb tagasi ja me saadame sinna uue 15 liikmelise üksuse ja me muudame ka meeskonna profiili, et kui esimene üksus tegeles massirahutuste ärahoidmise ja põgenike eskortimisega, siis seekord saadame politseinikud, kelle ülesanne on peamiselt taustakontrolliga tegeleda. See läheb meil maksma kokku veidi üle 67 000 euro, aga me saame hindamatu kogemuse PPA töötajatele, PPA struktuurile tervikuna ja loomulikult on väga oluline ka see, et läbi nende sammude me aitame olulist liitlasriiki Sloveeniat, kes on ka korduvalt juba avaldanud tänu selle eest, et Eesti on leidnud võimaluse aidata neil oma piiri valvata. Mul on hea meel teatud, et valitsus otsustas pikendada kaitseväe juhataja Riho Terrase ametiaega 2 aasta võrra. Riho Terrase ametiaeg oleks pidanud läbi saama küll alles aasta pärast, aga hea tava on see, et kui pikendada, siis teha seda aegsast, et oleks pidanud kaitseväe juhatajal või kogu struktuuril selgus olemas. Nii et kuni detsembrini 2018 on Eesti kaitseväe juhataja Riho Terras. Minu hinnangul on generaalleitnant Terras teinud kaitseväe juhtimisel väga head tööd. Ma eraldi tooks välja 2 aspekti. Esiteks kaitseväe struktuurireformid, see, et minna üle 2 jalaväe brigaadile, aga ka see, et viimase paarikümne kuu jooksul on Eesti kaitsevägi saanud ka nii-öelda püsivalt vastuvõtvaks kaitseväeks, et meie meeste ja naiste kõrval on Eestis püsivalt kohal ka meie liitlaste väed. See eeldab loomulikult kaitseväelt väga tõsiseid pingutusi, et olla valmis kõigepealt liitlaste vastuvõtuks, et oma töörutiinid vastavaks kujundada. Sellega on väga kiiresti ja väga kvaliteetselt toime tulduds ja mis seal salata, meil on põhimõtteline valmisolek juba olemas ka selleks, et liitlaste kohalolu suurendada ja töö selle nimel loomulikult ka käib. Nii et ma usun, et te nõustute, kui ma ütlen, et
see, et Riho Teras on teinud väga head tööd, on ka piisavaks põhjuseks, et miks tema ametiaega pikendada. Me muutsime ka määrust, millega tagatakse riigikaitseliste ehitiste turvalisus. Me kehtestame eri nõuded ehitusdokumentidele nii hoiustamise, aga ka ehitamise, fotografeerimise ja videosalvestamise kohta. Me kiitsime täna heaks määruse, mis võimaldab PPA-l kiiremini otsustada, kas kaubalaeva sisenemisel Eesti sadamasse on piirikontrolli tegemine vajalik või mitte. Me lihtsustasime Eesti haigekassa struktuuri. Me moodustasime ka kaks rakkerühma, mis tulenevad otseselt koalitsioonileppest oluliste teemadega tegelemiseks. Esiteks rakkerühm, et leevendada oma lähedaste hooldajate ülemäärast hoolduskoormust, teema, mis on väga pikalt olnud valitsuse fookuspunktis. Ja teine rakkerühm, mille valitsus täna lõi, hakkab tegelema elanikkonna kaitse kontseptsiooniga. Ja mõlema rakkerühma tööd hakkab Riigikantselei koordineerima. Ja seda hiljem nimetatud rakkerühma tööd rahastatakse ka Euroopa Liidu struktuurivahenditest. Lisaks veel me kinnitasime Viidemanni keeleauhinna komisjoni uuendatud koosseisu. Keeleauhinna laureaate hakkavad komisjoni uute liikmetena valima Jüri Viikberg, Reili Argus, Paul-Erik Rummo, Indrek Lilmägi ja Kadri Sõrmus. Ja komissari senisest koosseisust jätkavad Martin Ehala, Margit Langemets ja Tõnu Seilental. Ja komissari ettepanekul teadupärast määrab valitsus üks kord aastas Viidemanni keeleauhinna, mis antakse üle Eesti Vabariigi aastapäeval. Ja kabinetis me arutasime maapõue poliitika põhialuseid ja põlevkivi kasutamise riikliku arengukava. Sellest räägib Marko Pomerants ja me ka kujundasime Eesti seisukohtasid siin finanstehingute maksustamise teemal ja sellest saab rääkida Sven Sester. Et minu poolt praegu kõik on küsimus ja meilega vastan. Aga jätkame siis maapõue teemadega. Et Marko Pomerants, palun. Ja aitüma, täna olid mitmed maapõue teemad. Ma näitan teile ka ühte... Näitan teile ka ühte museaali, mis mul on kunagi võetud Estonia kaevanduse seinal, et kuidas siis põlevkivi peaks kaevandama keskkonnasäästlikult töötajate tervist hoidvalt piisavas koguses õigel ajal ja see on ka venekeelsele kaevurile on kõik selgeks tehtud seal seina peal. Aga siis nüüd kahest dokumentist, et teatavasti on juttu olnud juba tükk aega, et Eesti riik vajab sellist maapõue poliitika alusdokumenti ja tänasel kabineti istungil me jõudsime siis nii kaugele, et keskkonnaminister seda maapõue poliitika põhialuste dokumenti võib koostama hakata. Meil on plaanis sellega valmis saada 2017. aasta teises pooles, kus need põhialused peaksid saama ka kinnitatud Riigikogu poolt. Tegemist on selliste üldiste eesmärkide printsiipidega, mis peaksid mitu aastakümmet vastu pidama ja need küsimused, mida me seal siis arutame või mida töörühmad siis arutavad, on seotud riiklike ülesannete määratlemisega, kuidas see korralduslik pool võiks olla maapõue kasutamisega, teadus- ja arendustegevusega ja aga loomulikult ka keskkonnakaitse ja ruumilise planeerimisega ja kõik saavad aru, et selles strateegias või põhialuste dokumendis on juttu maavaradest, aga seal saab olema juttu ka maapõuest kui maatoest, põhjaveest, võimalikust ehituskeskkonnast, pidades silmas siin tunneleid mahuteid, aga ka maapõue soojusest. Nii et loodame, et kahe aasta jooksul jõuame olukorda, kus meil siht on selgem ja eesmärgid paigas. Mis puudutab põlevkivi riikliku arengukava järgmiseks 15 aastaks, siis täna läbisime kabineti arutelu ja siin kolleegidega mõned asjad täpsustamisel, et me läheksime sellised euroopalike väärtusteid mööda ja keskkonnamõju vähendavalt, et eesmärgid on ju arusaadavad, vähendada olulist negatiivset keskkonnamõju, suurendada ressursi lisandväärtust ja tagada ka elu terve keskkond Virumaal.
ja kindlasti saab selle aruteluga siis jätkata ka Riigikogus. Ja lisaks veel üks selline erutav teema hoopis teisest valdkonnast, et looduskaitse seaduse muudatusega samamoodi liigume Riigikogus, et selle põhjused on kaks, et üks on siseriiklik ja teine on siis Euroopa Liidus. Me oleme ühiselt jõudnud ühe Euroopa Parlamendi ja Nõukogu loodusliku tasakaalu ohustavate võõrliikide sissetoomise ja levimise, ennetamise ja ohjamise määruse rakendamiseni, mis siis põhimõtteliselt ütleb, et mingisugust sellist võõrliikide transiiti, transporti kasutamist, vedamist, pidamist, aretamist ei tohiks olla ja nähakse ette ka siin täiendavad siis karistusmäärad juriidilistele isikutele ja kui midagi sellist peaks vaja olema, et võõrliike ikkagi peaks importima mingis teaduslikul eesmärgil näiteks, et siis Keskkonnaamet on see pädev asutus, aga see oli nüüd see Euroopa Liidu pool, aga siseriiklikult siis on oluline see, et tänases looduskaitse seaduses on kuupäev 1. mai, töörahva püha, 2016, et milleks siis pidid valmis saama kõik meie uued kaitse-eeskirjad, mis on tänaseks vanad ja enne looduskaitse seaduse jõustumise aega kehtestatud, aga kuna neid on järgi veel jäänud kusagi 190, mis tahavad looduskaitse seadusega kooskõlla viimis, siis selline kuupäev ei ole reaalne, kuigi enne mind on lugupeetud erinevad keskkonnaministrid seda tööd tuli palgeliselt ingeliselt teinud ja seetõttu see minu ettepanek on, et see kuupäev ja valitsuse ettepanek ka see kuupäev sealt seadusest eemaldada. Kas see nii läheb või Riigikogus soovitakse mingisugust kaugemat kuupäeva sätestada, elame näeme, aga eesmärk peaks olema see, et me ei rapsiks ja kõikide kaitse eeskirjade siis menetlemisel ka inimesi paremini kaasataks ja selleks kõigeks aega oleks. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd jätkame rahandusteemadega. Sven Sester, palun! Aitäh! No, annaksin ülevaate võibolla neljal teemal, mis täna siis valitsuses suurel vähemal määral rahandusministri puudutasid ja ühel teemal, mis siis oli valitsuskabinetis teemal üleval, et kõigepealt valitsusistungi osas alustaks võibolla siis sellest Sloveenia missioonist, millest peaminister ka juba puudutas, et kuna see on ka rahandusministri korraldusalusel reservist raha eraldamine, et siis on meil kokku lepitud, et eraldame täiendavalt raha 67 248 eurot. Ja tegemist on selgelt siis PPA missiooni jätkamisega ja peaasjalikult siis Euroopa rändekriisi leevendamisega, et Eesti on osaline solidaarselt, Slovenia on palunud abi ja sellest ühes kuus, mis me algselt otsuse vastu võtsime, pikendume täiendavalt aasta lõpuni isegi esimese nädalani jaanuariski veel. Ja 15 siis meie inimest on Sloveenias siis abiks rändekriisi leevendamisel. Nüüd teine punkt, mis täna valitsuses päevakorras oli ja millega valitsus heaks kiitis, oli siis seotud õiguskansleri ettepanekuga ja nimelt Riigikogu rahanduskomisjon on algatanud käibemaksuseaduse muutmise eelnõu. Selle eesmärgiks on siis lisaks taksoveole muuta ka siis anda ka võimalus juhu- ja liinivedusid kasutada sõiduautodel käibemaksu 100%-liseks maha arvamiseks siia käibemaksu näol, et neid kahte gruppi võrdselt koheldakse. Õiguskantsler selle osas on esinenud ka Riigikogus ja rahanduskomisjon on siis vastava ka muudatuse teinud ja täna ka siis valitsus sellega heaks kiitis, et siin teatavad tingimused on, et maksukohustus peab olema ühenduse tegevusluba ja kui konkreetne taksovedu on, siis peab olema ka taksoveoluba ja sõidukikaardi olemasolu. Aga isenesest valitsus kiitis selle heaks. Nüüd kolmas teema, mida ma tahaks täna kindlasti markeerida, on see, et täna oli ka siis teine personali otsus lisaks siis kaitseväe osas. Ja see teine personali otsus oli seotud siis rahandusministeeriumi kantsleriga, kelle
kelle teenistustähtaeg hakkab lõppema. Ja valitsus siis täna kinnitas selle, et Veiko Tali, kes on tänane rahandusministeeriumi kantsler, jätkab järgmisel 5 aastal, siis alates 27. jaanuarist 2016. Eelneval päeval tema varasemad valitsused lõppevad ja 5-aastase tsükliga kuni siis 26. jaanuari 2021. Tali on olnud rahandusministeeriumis aastast 1993. Täna hommikul, kui ma taga rääksin, siis ta just ütles, et 1. detsember sai tal siis 22 aastat täis rahandusministeeriumis. Selle otsuse tegemisel me lähtus valitsus vaid kompetentsist ja pädevusest, ei hakanud eraldi avama teemasid tema muude väärtuslike hinnangute osas on või mis väärtused ta kannab. Et puhtalt kompetentsist lähtuvalt ja ma ütlen küll siis tõesti Veiko Tali osas, et lisaks sellele, et ta nii pikaajaline nii asekantsler kui kantsler olnud, on ta Eesti jaoks võtnud osa olulistest reformidest kogu selle perioodi jooksul, et alates sellest, et omandireformi läbiviimine ja kogu see protsess ja kogu Eesti finanssektori regulatiivse keskkonna areng ja finantsjärelevalve reformi läbiviimine ja osalenud ta siis tõesti aktiivselt ka Euroopa Liidu OECD siis peatükkide läbirääkimistel nii-öelda Eesti poolt, et ja kuni lõpetades siis sotsiaalkindlustusvaldkonna reformidega, pensionireformi ettevalmistamisega, nii et ta on väga pikaajaline riigiametnik olnud ja meil on suur au, et ta jätkab siis lähimal 5 aastal ja on ka sellega nõus. Ja neljanda punktina, millest täna valitsus istungil räägiti, oli siis Eesti seisukohad Euroopa Komisjoni nii-öelda majandusrahandusliidu süvendamise ettepanekute osas. Teadupärast on siis Euroopas 5 presidenti tulnud välja oma ettepanekutega, kuidas nad näeksid majandusrahandusliidu tegevustulevikus lähiaastatel kolme tsüklisse kantuna, et esimene etapp on selline 2015-2017, teine etapp 2017-2025 ja kolmas etapp 2025 edasi. Lõpuks tahetakse sellist suurt, selget, süenergilist rahandusmajandusliitu. Ja Euroopa Komisjon on teinud selles osas omad esimesed ka märksõnad ja märkused ja Eesti nendib oma seisukohtades seda, et kõik see, mis puudutab reeglite rakendamist ja täitmist, selle lihtsustamist, läbipaistuvamaks tegemist, arusaadavamaks tegemist, me selgelt toetame. Euroopa Komisjon on ka teinud ettepanekud teatavate täiendavate struktuuriüksuste loomiseks, täiendava Euroopa Liidu eelarve nõukogu ja aga ka siis võimalike täiendavate seirekomisjonide kontekstis, et kindlasti me selles osas tahame tulevikus ka veel läbi rääkida, et kas erinevate täiendavate struktuuriüksuste loomine kannab eesmärk nii-öelda ühelt poolt oma kulude kokkuhoiu kontekstis ja eelpoolt ka sellest struktuursetes reformides asja nagu selgemaks tegemiseks, et kindlasti siin me tulevikus tahame kaasa rääkida, aga üldprinsiibid loomulikult lähiaastateks majandusrahandusliidu tugevdamise osas on selgelt ka Eesti toetavate seisukohtadega. Et see oli valitsuse osas. Ja mis puudutab siis kabinetis täna laual olnud siis finantstehingute maksu, FTT-d, et siis võibolla kaugemalt pihta hakates meeldetuletuseks, et isenesest FTT eesmärk on olnud selline kunagi varasemalt selline ülemaailmne plaan. Ta loodi või teda taheti ellu kutsuda reaktsioonina finantskriisile, mis sel hetkel siis oli. Ja 2011 tegi Euroopa Komisjon ettepaneku siis finantstehingute maksu kehtestamiseks kõigis Euroopa Liidu liikmesriikides. Eesti toetas neid eesmärke, et ühtlustada kogu siis finantsteenuste maksustamist kogu Euroopa Liidus ja luua siis maksustamise seisukohast teiste majandussektoritega võrdsed konkurentsitingimused. Hiljem 2012 Euroopa Liidu tasandil selle maksude kehtestamises siiski loobuti ja 11 riiki jäid edasi siis tõustud koostöövormis edasi rääkima. Eesti oli üks nendest riikidest, kes selle 11 riigi siis koosuses oli. Eesti ütles ka oma positsiooni välja, et ta näeb selgelt, et peaks olema väga madal maksumäär,
ja väga lai maksumäär, et seda mitte kitsendada. Ja Eesti on nendest positsioonidest, nii-öelda laia maksubaasi positsioonidest kinni hoidnud kogu selle perioodi jooksul erinevate läbirääkimisetappides. Ja ka täna valitsus kinnitas seda, et me oleme olnud konstruktiivsed partnerid, me tahame olla jätkuvalt konstruktiivsed partnerid, aga me näeme seda, et see maksubaas peaks olema lai, me ei peaks seda kitsendama, mida rohkem me seda kitsendame, seda rohkem me kaugeneme sellest eesmärkidest, mis kunagi olid. Ka Euroopa Komisjon on väga selgelt öelnud seda välja varasematel perioodidel, et see maksubaas peaks olema võimalikult lai. Ja ka see sõnum siis lähitulevikus Euroopis ja ka peaselgus just FTT riikide kokkusaamistel siis Eesti poolt saab veel korra välja öeldud, et me näeme selgelt ikkagi laia maksubaasi tasemelt edasi minekut, et ei juhtuks olukorda, kus ühel hetkel see administreerimine muutub juba kulukamaks kui maks ise, siis seal kindlasti on, see ei kanna kindlasti neid eesmärke. Et sellised positsioonid siis Eesti ka kujundas. Minu poolt kõik, aitäh. Ja nüüd sõna Liisa Oviirile, palun. Aitäh, no minu poolt on siis ainult kaks teemat. Kõigepealt sooviksin väikes ülevaate anda selle nädala alguses siis meediasse jõudnud teemast ettevõtluse tugiorganisatsioonide selle struktuuri ümbermuutmise ja restruktureerimise osas. Et Eestis on täna terve trobikond ettevõtlust toetavaid organisatsioone, kes siis ühel või teisel moel peaksid ettevõtluse arengut kuidagi toetama ja tugevestama. Ja me alustame siin EAS-ist lõpetades PRIAga. Nad kõik pakuvad väga palju erinevaid meetmeid, erinevaid teenuseid ja omal moel on, et kõik need teenused ja meetmed üldprinsiibis olulised ja tähtsad. Minu jaoks on probleem selles, et need minu ettevõtjate jaoks on see probleem selles, et need meetmed ja toetused on killustunud nii paljud erinevate organisatsioonide vahel, et ettevõtjatel on raskusi leidmaks õigeid asju üles. Et väga paljudel ettevõtjatel ei olegi teadmist kõigest sellest, mida siis riik oma ettevõtjatele pakub just nimelt selle killustatuse tõttu. Nii et see on tekitanud selle situatsiooni, kus see klientidele ehk ettevõtjatele see kasutusmugavus on suhteliselt kehva ja teiseks on nende dubleerivate struktuuride üleval pidamine siis riigi mõttes ka kulukas ja ebamõistlik. Nii et sellest tulenevalt palusin siin eelmise kuu algusel anda sisend kõigepealt nendel samadel ettevõtlustoetusstruktuuridel, ja siis ka kõikidel erialaliitudel katusorganisatsioonidel, et mida nad näevad, millised meetmed, millised toetused, millised teenused oleks neile olulised, et riik osutaks neid. Ja kuidas nad näevad siis nende toetuste ja teenuste arengut, pidades silmas seda, et aastal 2020 suures osas Euroopa struktuurifondide siis rahad lõppevad ja need ettevõtlustoetusmehanismid peavad seoses sellega ka muutuma. Ma sain tänaseks, siis olen kätte saanud oma ettepanekud 27 organisatsioonilt ja on veel paar organisatsiooni, kes on palunud siis siin mõne päeva võrra ajapikendust. Homseks hommikuks on plaanitud siis maja sisene esimene kokkusaamine, et me vaatame üle need tulnud ettepanekud ja paneme paika täpselt siis töökava, kuidas me edasi läheme. Me soovime saada siis sellise ettepaneku valitsusele, kuidas neid ettevõtlustugistruktuure siis teha selle ettevõtja sõbralikumaks. Proovime esitleda seda plaani 2016 esimese kvartali jooksul. Nii et see soov on meil üsna kiirelt edasi minna. Meie eesmärk on otsida eelkõige ühisosa ja siis ettevõtlusorganisatsioonidega koostöös panna paika see, et milline see peaks olema. Et eelkõige just, et seda projekti ei vea läbi MKM üksinda, vaid see on väga selges koostöös ettevõtlusorganisatsioonidega, just nimelt pidades silmas nende kui selle kliendi poole
soove ja vajadusi. Nii et struktuuri revideerimise eesmärk on siis eelkõige rohkem selgust, rohkem sünergiat, vähem dubleerimist, kindlasti välistada riiklike organisatsioonide omavaheline konkurents ja vähem asendustegevusi. Et tänaseks on diskussioon see kalanud ja kõik variandid on laua peal ja ma loodan, et tulem on see, et me saame sellise ettevõtlusagentuuri, kuhu siis ettevõtja läheb sisse, ta kirjeldab oma probleemi ja ta saab sealt siis sellele riigipoolse võimaliku lahenduse. Et nii palju siis ettevõtlustugistruktuuride või tugiorganisatsioonide ümberorganiseerimisest. Teine teema, millest ma siis tahtsin rääkida, on see, et eile kerkis üles üks avaldus välisriikide kaubanduskodade poolt Eesti valitsusele. Ja see, ma ei tea, kui palju te olete tähele pannud, aga sellel avaldusel on siis alla kirjutanud Eesti kaubanduskoda või Ameerika kaubanduskoda Eestis, Briti Eesti kaubanduskoda, välisinvestorite nõukogu Eestis, mis siis omakorda sisaldab Taani Eesti nõukogu, Soome Eesti kaubanduskoda, Advantage Austria esindust, Saksa-Balti kaubanduskoda, Holland Äriklubi, Norra Eesti kaubanduskoda, Rootsi kaubanduskoda Eestis. Miks ma need ette lugesin praegu? See, et näidata selle avalduse laiapõhjalisust. Ja selle avalduse sisu oli see, et nad üsna murelikult pöördusid Eesti Vabariigi valitsuse poole seoses Eestis üha enam kasvava sallimatuse diskrimineerimisega. Et need on need organisatsioonid, kes hõlmavad inimesi, kes siis tegelevad välisriikide elanikud kes, või kodanikud, kes tegelevad Eestis ettevõtlusega. Et need on need inimesed, keda me suures osas oleme ise kutsunud Eestisse. Ja nemad tajuvad seda, et see kasvav sallimatus on neile niivõrd suureks probleemiks, et nad on teinud sellise pöördumise valitsusele. Et minu mure ettevõtlusministrina on loomulikult see, et ettevõtluskeskkond peab olema maksimaalselt hea, parim võimalik selleks, et tuua siia juurde veelgi rohkem kvaliteetse tööjõudu. Meie, see on nagu avatud maailmas, on paratamatu see, et väga head Eesti spetsialistid lähevad Eestist mujale töötama ja me loodame, et nad tulevad siia tagasi. Samamoodi me ootame tippspetsialiste Eestisse, et nad tuleksid ja tooksid oma uut teadmist, tuleksid siia, tooksid siia. Et see on noh, meie jaoks oluline, see on olnud valitsuse üks prioriteete, selleks on erinevad programmid, erinevad meetmed. Ja nüüd on viimasel ajal on maailmas juhtunud selliseid sündmusi, mis on väga selgelt murendanud inimeste turvatunnet. Ja sellele, seda ära kasutades on olnud see hea pinnas teatud äärmuslikel inimestel ja äärmuslikel jõududel sinna sisse külvata üsna valjuhäälselt seda sallimatust. Et minu hinnangul eestlane kindlasti ei ole oma loomult sallimatu ja seda on need samad kaubanduskojad vestustes ka väljendanud, et tegelikult kui nad see tulid, see keskkond oli äärmiselt sõbralik, äärmiselt meeldiv, et eestlane ongi tegelikult töökas, pigem vaikne, hästi heatahtlik ja viisakas. Ja nüüd on need asjad, mis on näidanud meid hoopis teisest küljest ja kuigi tegemist on väga väikese hulga inimestega, siis kuivõrd siiamaani ei ole ülejäänud inimesed võtnud valjuhäälselt selle vastu nagu sõna, et ütlen, et need ongi tegelikult, et need on need äärmused, et üldiselt me oleme endiselt täpselt samasugused. Selle tõttu on tekkinud see mulje, et me olemegi muutunud selliseks suletuks ja sallimatuks ja diskrimineerivaks riigiks. Et noh, mina tahaksin ütelda siin väga selgelt, et Eesti majanduse tervis ei ole täna kaugeltki veel nii tugev, et me võiksime noh, muretult mängida sõnade ja tegudega. Need sellised teod ja sõnad mõjutavad ka meie majanduse tervist ja meil ei ole mõtet rääkida majandusele uue sellise arengu hoo andmisest, kui me ütleme, et tegelikult me ei soovi siia midagi uut. Kui me teeme sama asja samal viisil, siis me ei saa uut tulemus, selleks me peame tegema midagi teistmoodi.
Ja ma tahan öelda, et see on see koht, kus tegelikult iga Eesti inimene saab kaasa aidata, just nimelt avaldades ka oma arvamust ja oma sellist sallivat ja viisakat ja sõbralikku suhtumist siis nendesse inimestesse, kes elavad Eestis, kes panustavad meie majandusse, kes annavad veel rohkem juurde väärtust meie keskkonnale. Nii et ma tahaksin teha üleskutse, et palun, noh, oleme mõistlikud, ärme ka väga palju anna võib-olla meediaruumi sellisele väga äärmuslikule ja sellisele negatiivsele kogu aeg, et toome välja ka rohkem seda poolt, et eestlane on töökas, on salliv, on viisakas ja kultiveerime seda suhtumist siis veidi enam. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd küsimuste kord. Palun, mikrofon tuleb sealt. Üllar Luub Tallinna televisioonist. Mul on küsimus Taavi Rõivasele ja Sven Sesterile, et kõigepealt härra Rõivas, et eilses foorumi saates Rainer Vakra ütles, et see mõjub väga halvasti valitsusliidu tervisele, kui üks erakondadest hääletab opositsiooni ettepaneku poolt. Ja tahaks teada, et kas see on nüüd ka valitsuse tegelik poliitika, et kõik, mis on opositsioonist, on saatanast või siis on see Vakra ettekujutus sellest, kuidas teie valitsus toimib. Ja Sven Sester, kas teil on juba vaadatud ka mõni teine kandidaat peale Juhan Partsi sinna kontrolli kotta või püüate kuidagi veel Juhan Partsiga seda asja edasi ajada ja kuidas te seda konflikti loodate lahendada? Sest vähemasti eilse foorumi põhjal tundus küll, et kui sotsidele veel kuulipilduja ka kätte anda, et siis oleks Parts juba sõela põhjaks lastud. No jah. Hea tava on see, et kui valitsusliidus on mingites teemades kokku lepitud, siis ka ühiselt käitutakse, lepitakse kõigepealt valitsusliidu leppes ja siis valitsuse tööplaanis kokku ja ka hääletatakse ühiselt. Aga on ka sellised küsimusi, kus on teada, et erakondadel on erinevad maailmavaated, need küsimused, mis ei ole kokku lepitud, et me oleme nendes ühte meelt, siis nendes küsimustes ma ei näe ka mingit suur probleemi, kui ongi teadmine, et ongi erimeelsus ja erakonnad hääletavadki erinevat. Kindlasti ei peaks seda siduma sellega, kas ühe või teise eelnõu esitajaks on koalitsioon või opositsioon. See ei ole kindlasti minu jaoks nendes küsimustes primaarne. Ja et ei vaadake ikka, vaadake foorumit ja kõiki teisi saate ka. Ma arvan, et iga saada annab kindlasti mingi info välja peegelduse kõikidele vaatajatele. Mis puudutab nüüd konkreetse küsimus, siis vastavalt Vabariigi valitsuse reglementile esitab kandidaat rahandusminister ja vaid rahandusminister, ei keegi teine. Ja rahandusminister on esitanud täna kandidaadi Juhan Partsi näol, on palunud selles osas ka arvamust riigikontrollerilt. Riigikontroller on öelnud, et ta on Juhan Partsiga, saatis ka eraldi kirja siis rahandusministerile, et ta on kohtumas Juhan Partsiga. Tänaseks ma saan aru, et Juhan Partsiga on ka kohtutud. Ootan talt ka arvamust selle kohtumise osas, peaselikult just kandidaadi pädevuse, teadmiste ja sobivus osas sellele ametikohale. Ja kindlasti ma näen seda, et kui praegusel hetkel peetakse aru siis kolme erakonna esimehe kontekstis, siis ma näen ka seda, et mingil hetkel toimub ka arutelu kabineti tasemel. Et veel kord kinnitan, tänane kandidaat on Juhan Parts ja ma tõesti ka siiralt loodan, et arutelud ei kandu sellele tasemele, et millised on kandidaati arvamused ühes või teises seaduseelnõus, vaid me tõesti lähtume vaid pädevustest, vaid sobivusest ametikohale. Nii nagu me teeme rahandusministeeriumi kantsleriga, nii nagu me teeme kaitsejõudude siis kõrgemate juhtidega ja nii edasi, et ikkagi lähtume vaid pädevustest. Ja kui me lähtume pädevustest ja lähtume sobivusest, siis ma
võin sirge seljaga öelda, et Juhan Parts on hea kandidaat sellele ametikohale. Ja kindlasti, kui selleks on vaja teha täiendavaid ümarlaudasid, kui selleks on vaja küsida kandidaadilt täiendavaid küsimusi, mida ma saan aru, et ka täna need, kes seda vastustavad, ei ole teinud, siis ma kutsun üles konstruktiivsusele ja jätta nagu emotsioonid kõrvale, et emotsioonid ei vii selles kontekstis edasi, et pigem vaatame edasi viivalt, mitte tagasi ootavad. Aitäh. Võitaks ka selle teema kohta paar sõna, et kõigepealt vaatame siin, mis ajakirjanikud arvavad ja üks jagu kärsitust on selle asjaga, et üks ühtäkki on nüüd sellest kontrollikojast saanud Eesti elu üks vaatet kõige põletavamaid küsimusi üldse ja kui seda nüüd kohe ära ei nimeta, siis ei saa Eestis elab üldse edasi eladagi. No ma siiski kutsuks üles nüüd natukene külmale peale. Ma iseenesest mõistan seda kärsitust, aga juhin tähelepanu, et ega kõige paremad otsused ei sünni mitte niimoodi, et peaminister võimalikult suure jõuga põrutab muudku vastu lauda ja rapsib hästi jõuliselt ja siis näitab tohutut otsustavust. Parimad otsused sünnivad siis, kui mõeldakse läbi ja räägitakse läbi. Ja seda just me praegu ka teeme. See veel puuduks, et mina ka hakkaksin kuuma peaga jõulisust demonstreerima ja igale poole punaseid jooni tõmbama. Ma arvan, et tegelikult Eesti ei tahaks sellist peaministrit. Me kindlasti ei peaks kartma ükskõik milles siis küsimuses ka isiku nimetamise puhul avaliku debatti. Tavaliselt on pigem olnud ju etteide see, et lepitakse kuskil kabinetis, kus siis mujal, aga lepitakse kabinetis mingis ringis kokku, olgu see valitsuse ring, olgu see erakonna esimeeste ring, parlamendis lepitakse kokku ja avalikus ei saa kaasa rääkida. Praegu on läinud täpselt vastupidi. Eeditakse ette, et avalikus räägib küll kaasa, aga näed, kabinetis ei lepita kokku. On kuidas on, avaliku debatti kartma ei pea. Aga olgu ka rõhutatud, et selles avalikus debatis tuleb jääda väärikaks. Tuleb jääda soliidseks ja hoiduda igasugustest liigsetest emotsioonidest ja ka ebaviisakustest. Ja minu hinnangul päris lõpuni nendest põhimõtetest kõigil kinni pidada ei ole õnnestunud. Nii et võtame nüüd väga rahulikult. Me tegeleme selle teemaga. On täiesti selge, et valitsus leiab selles küsimus üksmeele. See võib võtta natuke rohkem aega kui päev või paar, aga üksmeele me kindlasti leiame. Isenesest on ju tavapraktikaga see, et kui ühele või mitmele koalitsiooni osapoolele üks või teine kandidaat ei sobi, siis on seda võimalik ka välja öelda, seda ka aksepteeritakse. Aga see viis, kuidas see kord välja öeldi, kindlasti ei olnud parim võimalik. See tekitas kindlasti, see oli kindlasti ootamatu ja kindlasti oleks saanud palju neid emotsioone, mis siin on nagu üles köötud ka ära hoida. Aga eks kõik on ju loodetavasti õppimisvõimelist inimesed ja kelle kogemusest siis veel, kui mitte ise enda kogemusest me ei õpi. Aitäh. Aitäh. Kas on sellele veel küsimusi? Ei, me hindan TV3. Mul üks täpsustav küsimus lihtsalt selle samal teemaga seoses, et mis see viimane tähtaga on, et millal te peate nüüd ikkagi ära otsustama? Aitäh. Võibolla vastaks ise, et isenesest tänaseks Kersti Kaljulaiu volitused lõpevad maikuus ja märtsis on üldjuhul siis nende kandidaatide kuulamine üldjuhul olnud varasemalt praktikat. Nende kandidaatide osas siis, keda liikmesriigid üles jäävad enda poolt. Ja enne seda kuulamist üldjuhul siis ka Euroopa pool ja siis liikmesriigi kandidaat vahetavad ka kirju, vahetavad ka küsimusi oma vahel ja erinevaid dokumentatsiooni. Ehk siis selle pika jutu kokkuvõte on see, et venitada venitamise pärast ei ole mõtet.
samal ajal meid ei otseselt ei seo ükski konkreetne kuupäev. Euroopa on varasemalt öelnud, et hea, kui sellest on nüüd juba natuke mööda läinud novembri keskpaigas, kui saaksid liikmesriigid anda esmase indikatsiooni. 9 riigile see siis küsimus suunati sel hetkel, kellel kevadel lõpeb liikmesriikide kandidaatide osas, liikmesriikide siis osas volitused maikuus. Ja minu teadaolatel andmetel siis selle konkreetsel novembrikuu keskel 4 riiki siis olid esitanud ja ülend riigid ei olnud esitanud erinevatel põhjustel, siis kas peetakse läbirääkimisi või on mingid muud põhjused. Nii et meid otseselt, kui te küsite, kas järgmisel nädalal midagi väga fataalselt juhtub või üle järgmine nädal, et siis kindlasti ei juhtu, aga venitada kindlasti ei ole mõtet, et ma arvan, et see on kõige huvides minna konstruktiivselt edasi. Aitäh. Kas on veel? Jah. Maria on Rohemäe Aktuaalsest kaamerast, et ma küsiks selle sallimatuse murekoht, et kas valitsusel on ka plaanis selle pöördumisega seoses midagi ette võtta või me lihtsalt olemegi murelikud edasi? Ma ütlen seda, et ma saatsin juba vastuskirja eile nendele organisatsioonidele ja lepime kokku jaanuari alguseks ühe kokkusaamise, kus me räägime nagu nendest teemadest täpsemalt, kuulan ka täpsemalt neid ootusi, aga loomulikult, et see ei ole ainult see murelikkuse koht, et see on see koht, kus selleks, et hoida seda positsiooni, mis meil on ettevõtluskeskkonnana ja ka elamiskeskkonnana, selle jaoks tuleb reaalselt ikkagi võtta samme valitsusel, aga ka tajuda ülejäänud osal riigist oma seda vastutus selles osas. Kas on veel küsimusi? Kui ei, siis jätkame intervjuudega. Aitäh!